Horas madihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohut hatan itu hatta, jimulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohok dame na siya debata ama, dohok sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatan itu hatta naga betupuk jamita di partangiangan di bagasa tikion, tarsurak do di parjamita sada, ayat 12 sahatu 14. Ujaha majo hatan itupuki di tonga-tongata. Laos tepeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Au parjamitai bangkit raja najulu gumonggom Israel di Jerusalem. Jala diri koti rohakku dunian. Manulikiti dohok mengerisik mardongan hapistaran. Saluhut akan terjadi di hasianganon. Hape ulaun hangalutod doi. Na tinurpukon ni debata tujol mamanisia. Asa marhangaluton marhite sian akai. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabeida ma. Saluhut nai nalau salpudo. Jala pangiahion dialogu sabingdui. Ima sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Di sadaborngin hudul-hudul lo sahala ama di balkon ni jabuna. Di sada sisi macelas dorohana. Marningot jala mernida aka keberhasilan. Naong nidapokna. Boy dibangun di bana jabuna songon istana. Jala gudang nang aka kontrakanna. Dungi adong manang napiga mobil mewahna. Bisnis nape berkembang. Jala alani hamoraonna torok do halak nama parsangapi ibana. Alai di sisi na asing lungud do rohana. Dang bahagia pakilalaanna. Hirana hampa do nguluna. Inatana super sibuk do. Say lalak do adong urusanna rap dohot akadonganna. Gabe jarang manasida rapak dohot amattai. Akan nape tong do masibuk kesibukan nabi. Molopas dijabu pe anak nai monggok bedo di kamarna. Gabe jarang masipak kulingan. Sadar amattai. Pabuan na salilingon nunga gumudang tikina holan pasari-sari akan nalaw salpui diripudo disi sonang ni rohai gebita ding mangiahi akan narikot di kebersamaan rapon keluargana marningok kiadani gabihira na somarlapatad do dirajumi ibana akka halujaun nai gudang artana alai dang bahagia nguluna gersang pakilalaanna. Donga sa porsiaon nabui masa doratong songon pakilalaan ni amat tanaking nang dipannguluan ni torop jolma. Atik pe daksa ikos songon mora ni amat tanaking hamoraonna manang kesuksesanna. Alai dang bahagia nguluna. Dau sian hadameon. Do songo padok ni parjami taud do dihilalai bana. Perdalanan ni ngului. Pangiahion dia lugu sabing. Seperti usaha menjaring angin. Hiraswadong makna ni ngului dihilala. Donga sa persiaon. Do mutusima nuaing nanang idota siat turpukon. Sotung bohado tutu gabi tertuju holat tunalaw salpui sabing dijalahi di nguluon. Jelasongon na mangiahi alugu sabing gabidang mga torohana tuhatok tongon. Terberita do si Salomo sahalak raja jala nabisuk. Jelasongon sahalak raja ibana Radido akan pinarsita ni torok jolma di hasiangano dinguluna.
hira suadong binahurang. Tarsongon sita-sita ni hita halak batakiru paning. Di parnak pun ibana do hamoraon, hagabion, hasangapon, termasuk nang huaso. Jala songon salak raja ibana, nabuy do tong dohonon na, asa dipatupa na ginonggoman nai manangahape lomonir wahana. Sandok nung ngatardok mahap manang kenyangbe si Salomo dia kapasu-pasu ni debata. Kenyang di harta, kenyang di habisuhon, kenyang di hagabion, di hasangapon nang dihuaso. Alai lausian pengalaman na di hamahapon niaka naginwaran na kingdo, diuji si Salomo do manulikiti dohok mga risik sa luhut akan masa di hasyanganon. Memeriksa dan menyelidiki dengan hikmat segala yang terjadi di bawah langit. Diuji ibana do mangalului hasonangan na manotong merhite hamoraon na, hapistaran na, alai kesimpulan na, salpudo saluhut na. Dang manotok kape nasa arta, dang manotok kape hamaloon, habisuhon, popularitas, rodi nasa na adong di ibana. Salpudo muse ditikina, akan terjadi di hasyanganon. Jala pangiahion dia lugu sa bingri. Segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Ima kesimpulan doh pengakuan di parjami taon. Taringot tu saluhut akan masa di hasyanganon. Donga saha persyaon, ahado nanaing dohono ni si Salomo sian paduhan nai. Saluhut akan terjadi di hasyanganon nalau salpudo. Jala pangiahion dia lugu sa bingdui. Segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Ado naneng dohonon na siap padohani. Nasorikok bedihita berjuang mangiahi ngulu na dumengga di hasyanganon. Manang nasorikok be ea hatta hapistaran, hamoraon, hagabion, songoninang hasangapon. Memang sepintas molo talapati padohan ni parjamitai manang si Salomoi hira sorikok be hatta akkai sudi. Salpudo musi saluhut na. Jala songon nama naku elugu du hita disi. Guarna ma nama naku elugu ate. Kehampado na Jepang. Jala ulaun hangalutus sa bingdui. Donga sa persyaon, sada kenyataan na masa di hasyanganon, memang salpudo muse akan adong dihita muludung roh ajalta. Semua yang kita peroleh kelak akan kita tinggalkan. Dungi beralih mai akan asinari naihian tu anak konna manang tu keluargana, bahkan boy beralih tu halak na asing. Gabi hira hola lujana do di ibana. Alai gabi na asing do na menikmati halujaw nei duksal punguluna. Dos songo padok ni parjami taon, lausal pudu saluhuna, jala pangiahion dia lugu sa bingdo akan masa di hasyanganon. Alai ati pesongo ni padohani dang namarlapatan, laho manunggiho kita asa unang be ta eahi na dumengga di hasyanganon. Daong, manang dang namadok, asa gabi pesimis mahita na manguluong. Daw, atong dia do. Marhite panulikiton ni parjami taon, nanaing dohonon na tuhita, molo so mardongato tuhani hita, mangiahi
doho marna punahon akan natajalahi ido nama baik gabi dusun pangeahion dia lugusa bingulutei. Alani asa unang songon namangiahi alugusa bingulutei nak pemuse ditikine kosalpu unang mangului berorientasi manang marsigatung tuak kanalau salpui. Asa unang songo berita nyamat tanaking na hudul-hudul di balkon ni jabunei nak pe suk-suk artana berkembang bisnisna aledang bahagia pakilalaanna gersang partodionna ala holan akan alaw salpuido di pasari-sari dang diraduti narikot tu hatok tongoni imangulu namardongatot tuhani jala namarsigatung di bagasan panugun-ugun di tuhani idotong ubad di paingot tu hatta Yesus ayaha matong gunana di jolma nang liak portibio diomo anggomago do tordina ahamatar liho jolma bahit tubus ni tordina Matius 10 ayat 26 lapatanna rikok do luluatta rikok do jalahatta arta hamoraon hapistaran rodi akan mendukung dingguluon alai ikon mardongaton jala mersigatung Tuhanima asa unang marisuang akan natajalahi songoni nang ngulutai halak na say marsigatung tutuhani disido Jepang na ngulu na bermakna Jepang kadameon Jepangan hasonangan manang kebahagiaan ni ngulu dang gabi merasa hampa benguluna marhite akka najinalahan nai songoni nak sebalikna nakpe society pak dope di jalo akka napinarsita ni rohanai di bagas yang nguluna alai pugus manang mamora rak buido makilalahon ngulu na bermakna na dame jala na sonang mulu sa marsigatung tutuhani jala na berdampak tungulu na manotong ima na pinengok ni parjamita tuhita ubain dido ibana di pangaripunan ni sudipo dan di buku parjamitawan ima di parjamita 12 ayat 10 didok pangaripunan ni sudipoda naung itabige oddo habiari debata jala raduti akatonana ay ido inana si ingoton ni genup jolma. Akhir kata dari segala yang didengar ialah takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya karena ini adalah kewajiban setiap orang. Artina sian sudipo dan apinasaha ni parjamitaon termasuk na diturpukon asa unang hira pangeahiod dia lugusa bingulutai jala asa marlapatan akan adenggan naung tapatupa doho natajalahi tahabiari madebata jala taraduti hatana laos disido hataridan ningulutta naung pinay baru ni Kristusi molo tahabiari debata jala semarsigatung tutuhani ngulutta molo pesal pungulutta sian hasyanganon dang gabe songon alugusa bingbe parsalpuna alai namarurut dumuse tuhanguluan namanottongi ingok ma hidup tanpa Tuhan adalah seperti menjaring angin tapi hidup yang bergantung pada Tuhan kaya atau miskin sehat atau sakit tidak lagi seperti menjaring angin. Hidupnya akan beroleh damai sukacita dan penuh makna serta berdampak kepada kekekalan. Kekayaan bisa habis, kesehatan bisa menurun, keindahan bisa pudar, alai ngulu namarsigatung tu debata, ido nama bain marlapatan ngulutai, doho nama ngiring-ngiring ngulutta, sahat tu nama notongi. Atong songon halak nok pinay baru ni Kristus sita tahanguluhom may. Amen.